Thàinig an crodh-mara agus muinntir-mhara air tìr ann an Siabost. 'S e Leòran a bha a' coimhead às an dèidh gus na tilleadh iad dhan mhuir. A h-uile latha chuireadh e maighstir air an tràigh. Cha robh smiodag a' mhaighdeann-mhara, ach aon latha thuirt i agus i a' coimhead boireannach a' glanadh iasg ùr, "Nigh is glan gu math an t-iasg, is iomadh biastag a th' anns a' mhuir." Aon latha dhìochuimhnich Leòran èirigh tràth. Thill a' crodh is a' mhaighdeann-mhara dhan mhuir. Thòisich a' mhaighdeann-mhara ag èigheach air a' chrodh-mara. Thog an t-each sìtheach, thog an t-each seòthach, thog an t-each crom an taoid, thog an t-each cèiteach bhàn, thog an t-each Donnchadh Mòr a' bhana-bhruich. Dh'fheuch Leòran ri stad a chur oirre ach cha b' urrainn dha. Nuair a chunnaic a' mhaighdeann-mhara seo, thuirt i ri Leòran. "Dè b' àill leat do bhracaist an-diugh, Leòran?" dh'èigh a' mhaighdeann-mhara. "Pìos arain dh'eòrna," fhreagair Leòran. "Nach bu luath leam, Leòran, mura b' e cruas arain, nam b' e lite bainne biadh Leòrain, cha bhiodh laogh no bà an-diugh gun chumail." Nam biodh lite biadh Leòrain is mura biodh cruas arain, cha bhiodh laogh no bò gun chumail. Mar a thuirt Coinneach Glic Siabost a Deas.